Nggak siap-siap kau batuk. Sampai kapan kau batuk? Batuk. Batuk. Kelopak mata bunda udah lumayan loh, udah cantik kelopak mata. Kau nanti kau nanti kan, nanti kau kelopak mata, aku nggak puas nengok kau. Nanti ku bawa kau ke Korea. Ku bawa kau ke Korea ya. Ku bawa kau ke Korea. Kulihat ibu. Coba ngambilnya di situ, Mas. Hah? Ngambil nadanya di situ ya. Kulihat ibu pertiwi sedang bersusah hati, air matanya berlinang, merintih dan berdoa. Cepatlah kau sembuh, Korla. Lama kali kau sembuhnya. Hah? Coba periksa mulut kau. Nah. Coba nganga. Cobalah aku dokter gitu ya. Tahulah aku entah sakit apa di badanku gitu. Ini sakit apa, Dok? Boleh nggak aku jadi dokter? Hah? Coba nganga. Bunda gue. Sedang bersusah hati, air matanya berling. Kok suara bunda udah mulai bagus kan? Kalau di Indonesia suara bunda serak gitu. Kalau di Jerman enggak, suara gue bagus. Melengking suara gue. Sini kasih gue lagu ya. Kalau bisa nadanya paling tinggi 10 oktav. Tarik semua. Nanti kita keluarkan lagu baru ya. Bunda lagi dicariin lagu. Siapa sini yang mau ngasih bunda lagu? Sini, kasih bunda lagu. Biar ku nyanyikan, ya. Gigiku kuning ya. Gigi aku kuning. Ini gigi. Kok ada gigi katanya? Udahlah, udah cantik aku. Udah nampak muda kok aku. Hah? Udah nampak muda. Tinggal sehat. Cantik aku loh. Cantik aku ya. Tinggal sehat. Hidung cantik. Kelopak mata udah bagus. Apalagi bunda? Nggak ada. Udah itu aja. Nanti kalau aku punya duit, punya rezeki, aku tarik muka aku. Aku tarik. Ku tarik kau ya. Ke belakang semua. Tapi nggak usah dulu lah. Ternyata muka aku juga nggak aku tarik udah nampak-nampak muka kok ya. Cantik muka bunda asli ketemunya kan di Indonesia kan. Cantik muka mama kalian ini. Yang pernah ketemu bunda langsung di airport di mana-mana satu Indonesia. Cantik nggak mama kalian? Cantik kan? Nggak menyesal kan punya mama cantik? Ya cantik lah, nama itilku merah. Kulihat ibu pertiwi. Sedangkan kalau dibawa senang sakit pun ngamuk dia. Aku mau makan nasi, makan ikan asin. Aku mau makan nasi, makan ikan asin. Mau makan. Cuci piring dulu kita ya. Bunda cuci piring dulu. Kalian nggak usah bersedih ya. Aku puyeng-puyeng kepalaku ya. Dibawa bergerak pusing. Ini kurang darah apa kurang apa sih? Kurang darah kayaknya ya. Kalau kurang darah itu darah. Kalau kurang darah kayak mana caranya nambah darah gitu? Kalau kurang darah siapa kau ambil? Darah orang itu. Kurang darah gitu. Terus ngapain kok kurang darah? Darah siapa kau ambil? Darah ayam. Udah kurang darah. Terus kalau kurang darah gimana? Darah siapa kau ambil?
Darah mayat. Hah? Darah siapa yang ku ambil? Kok aku kurang darah? Beli darah gitu. Iya. Beli darah di mana? Di rumah sakit. Iya. Masa sih? Ada nih orang jual darah. Darah siapa? Darah laki-laki ganteng gitu. Iya, mau lah aku beli. Berapa jual darahnya berapa? Terus badanku seger gitu. Di mana nyari darah? Kalau kurang darah harus beli darah gitu. Oh gitu caranya. Bunda kalau kurang darah kita harus cari darah. Di mana? Di rumah sakit. Oh gitu. Darah siapa aku beli? Ada orang jual darah gitu. Entah darah dia habis enggak? Enggak. Aku ini sebenarnya udah gatal mau kerja ini. Hah? Ini kerja aku. Yo mari mari mari. Mari kita bergoyang ular. Mari mari mari. Mari kita bergoyang ular. Mari mari mari. Mari kita bergoyang ular. Mari, mari, mari. Mari kita bergoyang ular. Mari, mari, mari. Mari kita bergoyang ular. Oh, buang lah ya. Yuk, mari, mari, mari. Mari kita bergoyang ular. Yuk, mari, mari, mari. Mari kita bergoyang ular. Yuk, mari, mari, mari. Mari kita, ada orangnya nggak sih apartemen? Kok sepi kali rumahnya? Ada orangnya itu. Ada orang nggak di situ, Bu? Dengar suara aku. Aku ini pengen melala. Tapi kalau pengen melala, aku pengen kemana gitu rasanya. Hah? Coba aku lala karena badanku kemana ya? Atau kita pergi aja ke supermarket. Oh, masih belum buka, ntar lagi. Supermarket bukanya jam 11. Kayaknya bentar. Nanti Bunda, abis nih Bunda live. Udah selesai dulu. Kita jalan dulu ya. Lancar nggak internetnya ini, ha? Nggak lancar ya, Bun? Lambung, bau lambung. Iya. Siapa bau lambung? Lambung sapi. Nanti nggak dapat notif lagi, teriak-teriak. Bunda nggak dapat notif. Bunda nggak dapat notif. Udah banyak notifnya. Nggak dapat notif, Bunda. Dapat notif nggak kalian? Enggak ya? Hah? Aku mau cuci muka dulu ya. Aku mau cuci muka pakai MS Glow. Bunda cuci muka dulu. Ya. Nanti aja lah. Kita tunggu sampai jam 9. Setelah jam 9, kok mataharinya kok nggak enak cahayanya ya? Ada TV-nya nggak ini? Ini apa?
si Nono. Ini kos kaki kok di sini. Kemarin gue cari-cari kok nggak ada. Kau di mana? Gimana kau kos kaki? Kemarin gue cari-cari kau. Sekarang nampak batang hidung kau ya. Kemarin gue cari-cari nggak ada kau. Kau di sana. Ya, di sana kau. Yo mari mari mari. Mari kita bergoyang dangdut. Yuk mari mari mari. Mari kita bergoyang dangdut. Suara Bunda lumayan, udah agak mendingan suara Bunda. Tapi suara Bunda kelihatan suara aku. Iya. Mana lebih jernih, suara aku? Suara aku apa suara Titi DJ? Titi DJ tuh mukanya diapain? Ditarik. Aku nanti mau tarik muka juga aku. Ke dokter hewan, aku tarik mukaku semuanya. Ya. Itu nggak ada TV-nya ya? Oh, nanti Bunda kalau dapat rumah, aku mau pasang internet TV yang siarannya sampai 500 biji. Udah ya, Bunda udah dulu. Udahlah ya semuanya anak-anak Bunda ya, udah dulu ya. Kayaknya sinyalnya ini nggak dapat sinyal ya. Hah? Udah dulu ya. Ngeblur Bunda. Udah mendingan kok Bun suaranya ke dokter hewan Bun. Jaringan Bunda. Kenapa? Bukit Tinggi hadir Bunda. Hai Bukit Tinggi. Anak gue Bukit Tinggi. Heza Yanisa 65 sayang anak gue. Baka Banyu di sana Bukit Tinggi. Apa kabarnya di Bukit Tinggi sayang? Suara ditarik gimana ya Bun? Ditarik suaranya gitu. Baka Banyu sana di Bukit Tinggi di Padang Sadunyo Baka Banyu. Sehat selalu yo dimanapun kalian berada dimanapun kalian berada, Bunda mendoakan sehat selalu ya. Biar lama kau difitnah nak. Ndak apa, Tuhan membalasnya. Ndak. Biarlah mak kau difitnah sayang. Aduh Tuhan. Tuhan nggak tidur. Nggak besok hari lusa. Dapat balasan ya kan. Tuhan maha sabar ya kan. Habis ini gue makan obat antibiotik. Apa sekarang aja gue minum ya? Sekarang aja kali ya. Kan tadi udah makan roti. Kayaknya Bunda harus banyak minum air putih kayaknya ya. Kalau nggak gini. Geser rambut. Aku mau buang dahak rambut. Nanti kau masuk ke mulutku. Rambut ini kadang-kadang ya. Kayaknya udah dulu lah ya. Kirain Bunda nggak tahu namanya obat. Tahu lah. Banyak minum air hangat Bunda. Iya. Berat kok berasal tipnya berat. Isra ya Bun. Iya deh. Air hangat Bunda. Iya sayang. Udah dulu live-nya ya. Kayaknya lagi nggak bagus sinyalnya ini. Udah dulu ya.